carita. Jatma madan duka istri. Kacerita wénten jatma alas. Ipun madan I Mén Duka. Semangat mangalih sang. Geginanipun I Mén Duka anggén ngupapira uripipuné, boya ja wénten sios, wantah ngrereh saang ring tengah alasé. Tengada sangka pangu. Sahari sedek dina anu raris ring sajeroning geginanipun ngalih saang, péh, jeg akatih nénten panggihinipun wénten saang. Murang, murang majalan. Kala punika tan rérén-rérénan ipun maranin jagi ngrereh saang, nglanturang raris ipun mamargi. Dadi paling ditu di tengah alas. Sakémaon kaon pajalanipuné, yadian ké sampun biasa ipun ring tengahing alas, tuh sané mangkin jeg mawastu paling ten sida antuk ngraosang kangin kauh, kénten paling ipun.